Nyob zoo tag nrho rau peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg tus hlub tus yau kws nyob rau huv teb chaws Viaj Nam. Hnub no kuv yuav rov qab coj tej teeb meem kev nyuaj sab nyob huv teb chaws Viaj Nam coj tuaj tham pub rau peb ib zeej tsoom kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plawg rau huv lub nplaj teb lossis huv lub qab ntuj nuav tau noog ua kev kawm kev paub, kom peb suav dlawg paub tej kev noj kev nyob nyob rau huv teb chaws Viaj Nam. Hnub no kuv yuav coj peb lug tham txug kev cai tsaav tsheb nyob huv teb chaws Viaj Nam, saib nwg moog le caag rau le caag. Thov caw mej suav dlawg lug nrug peb saib ua ke rau lub sij hawm no lossis noog ua ke lub sij hawm no moog ntxiv lawm yav tom ntej. Zaaj kws hnub no kuv yuav coj peb suav dlawg lug nrug kuv sib cog tham ua ke, kuv coj xws li cov teeb meem kws tsaav tsheb lossis kev cai tsaav tsheb nyob rau huv teb chaws Viaj Nam coj tuaj tham pub rau peb suav dlawg tau noog. Peb suav dlawg nrug kuv ua ke noog hab tawm tswv yim, yaam kws zoo yuav los peb suav dlawg yuav, yaam kws tsi zoo yuav los suav dlawg tso pov tseg. Yaam kws zoo rua peb suav dlawg cov nam txiv pej xeem huab hwm sawv daws, zoo peb nrug tej nom tej tswv tawm tswv yim khu los peb yuav tau tawm tswv yim nrug rua tej nom tej tswv, lossis tawm ncauj tawm lug tawm suab nrug rua tej nom tej tswv lossis lub teb lub chaw lug txhim khu tej kev cai, es kuas peb txhaj le yuav tau txais tej txaj ntsug, tej kev paab lug ntawm kws lub teb lub chaw. Hnub no kuv coj qhov kws coj tuaj tham hnub no yog kuv coj txug txuj kev cai tsaav mus tus xwb. Peb lug tham txug qhov me me kws tsaav mus tus xwb. Caw mej nrug kuv saib ua ke. Ntawm nuav yog ib dlaim dluab kws yog ib tug tub nyob rua teb chaws Viaj Nam, nyuam qhuav raug nwg tsaav mus tus moog tsoo ib lub nam tsheb pob tw ua rua nwg tau taag lub neej tsuj sa. Qhov teeb meem no tshwm sim yog nub 14 lub 7 hli ntuj 2020 ntawm no xwb. Raws li peb saib tej teeb meem no nwg tsaug rua peb suav dlawg ua ntu quas zug. Yog li ntawd ib tsoom kwv tij phooj ywg kws mob hab tshua, nuav yog teeb meem luj kws ua rua lub neej tsuj sa tau taag sim neej. Peb txhua tug kws tsaav mus tus lossis tsaav tsheb nyob rua saum txuj kev, mas peb tsi paub thaum twg lub sij hawm twg vib nas this twg yuav tshwm sim muaj tej teeb meem le nuav lug tsaug rua peb txhua tug. Cov teeb meem kws tsaav tsheb es tshwm sim le no, nwg tsi yuav siv sij hawm, nwg tub tsi yuav ib vib nas this, tsi yog has tas ib nas this lossis tes le, tsuas yog ib ntsais xwb ces twb muaj peev xwm lug tsaug rua peb suav dlawg. Has txug qhov teeb meem kws tsaug lug ntawm kws kev cai tsaav tsheb, mas tsi taag yog nyob rua huv teb chaws Viaj Nam xwb, nyob thoob plawg huv lub nplaj teb ntawm no, tsis has peb Hmoob los yog lwm haiv neeg, tsuav yog koj tsav tsheb es tawm mus rau saum txuj kev lawm, tej teeb meem kev tshwm sim no nws yuav raug koj thaum twg los yeej tsis paub kiag li, tsis muaj leej twg yuav paub tau kiag li. Yog li ntawd, cov kwv tij phooj ywg, cov nam cov txiv, kws mov hab tshua, lub ntsaj lug lossis lub hom phaj kws hmo no lossis hnub no kuv coj tuaj tham rau peb mas yog kuv tham txuas tas thaum kws peb ntsib teeb meem zoo li no lawm, leej twg yog tus yuav lug thaj tsob them koj lub nqe taub hau pub rau koj? Leej twg yog tus kws yuav lug, yog has tas koj tsis tuag koj lub teg lub taw tsaug saab, leej twg yog tus kws yuav lug them tej nuj nqis, tej nyiaj coj koj mus tsev khu mob, tej nyiaj yuav lug khu koj tej tsheb li no kom rov zoo rov qaab lug es tau siv? Leej twg yog tus kws yuav lug sawv ntseg rua qhov teeb meem ntawm no? Peb soj qaab saib tau ua ke. Ntawm no yog dlaim ntawv bảo hiểm lossis nyob rua Nplog teb Thaib teb, teb chaws Amelikas luag hu ua tas ประกัน puas yog? Lug Thaib lug Nplog hu ua tas ประกัน. Tab sis dlaim ประกัน no yog ประกัน tsheb mus tus nyob rua huv teb chaws Viaj Nam. Txhua leej kws yuav mus tus lawm mas koj yuav tsum tau yuav dlaim no. Yog li ntawd, hnub no kuv yuav lug tham txug dlaim ntawv no. Puas taab peb lug lossis kuv lug has rua peb has tas, yog koj tsaav tsheb tawm moog tom kev, koj ua tsheb tsis tsoo lossis koj moog tsoo qaab ke lossis koj moog tsoo pob zeb pob ntoos, koj tsaug saab lossis koj tuag lawm, leej twg yog tug kws them nqe taub hau rua koj? Leej twg yog tug kws yuav lug them nyiaj khu koj lub tsheb lossis khu koj tej mob nkeeg kws thaum koj moog pw rua tsev tshuaj tsev khu mob? Dlaim ntawv no mas thaum koj moog yuav mas pheej yig xwb na. Xws li dlaim no mas nyob huv teb chaws Viaj Nam mas nyuav yog 66,000 xwb, mej saib li kws phaab laug tom no, phaab sis tom no, li kws phaab sis tom no mas nyuav yog 66,000 xwb puas yog? Yog li ntawd, tej zag lossis hmo no kuv coj dlaim ntawv no tuaj tham pub rua peb mas kuv ntseeg has tas peb cov phooj ywg lossis cov nam cov txiv kws peb nyob rua yaav toj sab mas peb has tas, o, yuav tsum tau yuav dlaim bảo hiểm na, tsis yuav mas nyob tsam moog tom kev ntsib tub ceev xwm, tub ceev xwm taav tau ces yuav tsaug nplua no na. Mas kuv yuav lug txhab txhais qhov kws vim li cas tub ceev xwm yuav nplua koj no na. Koj tsis muaj dlaim no ces thaum kws koj tsaav tsheb moog tsoo lwm tug lossis lwm tug tsoo koj lossis koj ho moog tsoo koj qaab zeb qaab ca, koj tuag lossis koj mob, koj tsaug lub teg lub taw, koj tej tsheb puag, qhov tub ceev xwm nplua koj has tas vim li cas koj tsis yuav dlaim no mas yog thaum kws koj moog tsaug li ntawd mas tsis muaj leej twg paab koj no na. Tsis muaj leej twg paab koj, tsis muaj leej twg paab them koj tej nuj nqis hov, mas tub ceev xwm nplua koj mas yog qhov chaw ntawd lossis qhov teeb meem ntawm hov xwb os. Tab sis kuv ntseeg has tas peb muaj coob leej kws peb tsis paub txug qhov no. Peb tsuas yog tas yuav kuas tub ceev xwm txhob nplua nyaj xwb no. Mas kuv ntseeg has tas peb cov kwv tij neej tsaa Moob kws nyob rua huv teb chaws Viaj Nam, peb tsaug teeb meem lossis koj nyuam qhuav yuav tsheb lug koj tsis tau tsaav tsheb keej, koj tsaav moog ob peb nub tej hov lossis koj tsaav moog ib plag xwb koj cia li muab koj lub tsheb tsaav moog ntsau pob tsaag kev lossis ua poob qaab ke es ua rau koj tsheb puag taag, ua rau koj saab. Tab sis koj tub tsi paub has tas dlaim ntawv no yog dlaim kws yuav lug paab koj no, bảo hiểm, has no yog bảo hiểm tsheb no na. Mas nyob huv teb chaws Viaj Nam, peb muaj ib cov bảo hiểm y tế, mas cov ntawd yog bảo hiểm khu mob. Mas kuv muab daim no piv rau mej es kom mej txhaj paub has tas mej dlaim bảo hiểm khu mob ntawd yog thaum twg mej mob mej moog tom tsev khu mob, mej tsi muaj dlaim hov kws khu mob tub tsi kaam khu mej, vim rau qhov puab paub has tas mej yog tuab neeg nyob toj sab, mas puab tsi muaj cai yuav sau mej nyiaj no na. Dlaim bảo hiểm ntawd yog dlaim kws mej moog khu mob dlawb no na, puas yog? Mej moog pw tsev tshuaj tsev khu mob dlawb, tab sis mej yeej tseem raug yuav tshuaj tab sis mas nwg yeej paab ntau heev rua mej. Mas yog le ntawd dlaim no yog dlaim kws koj yuav es tsom kwm tiv thaiv koj thaum koj tsaav tsheb moog tsoo lwm tug, lwm tug tsoo koj lossis koj ho moog tsoo koj no. Mas yog le ntawd, dlaim no yog dlaim kws yuav lug thaaj tsob lossis paab koj. Mej ua tuab zoo saib huv lub vaaj voog kws kuv muab khi cia rua huv no na. Huv no puab sau ob nqai lug, huv no puab has tas về người no ces lug ntawm tuab neeg os, mas yog 100 triệu đồng tuaj ib tug neeg lossis ntawm kws ib qho teeb meem tshwm sim na, ib zag ntawm kws teeb meem tshwm sim na. 100 triệu no mas yog hu tau tas koj tuag lawm los puab yuav them 100 triệu no rau koj, ho koj raug mob raug nkeeg los luv tes luv taw los puab yuav them tsi tshaaj 100 triệu no rua koj moog khu koj no los mas. Mas kom mej yuav tau mej saib qhov no meej meej, thaum kws mej raug teeb meem, mej txhaj le yuav paub has tas mej dlaim bảo hiểm no yog dlaim kws tiv thaiv mej. Caab huv qaab nwg has tas về tài sản, về tài sản no mas yog has txug koj lub tsheb ntag os, has txug koj lub tsheb kws koj taab tom tsaav ntag. Yog koj lub tsheb, luag lub tsheb tsoo koj lub tsheb lossis koj lub tsheb moog tsoo luag lub lossis koj ho tsaav moog tsoo qaab zib qaab ca qhov twg los xij, vim yog tai nạn lossis kev phom sij kws tsi muaj leej twg xaav raug no los mas, tab sis ib ntsais muag xwb koj cia li raug li ntawd lawm. Mas lub company lossis lub koom ti kws muag dlaim bảo hiểm no rau koj, puab yuav them yog 50 caum dooj khu koj lub tsheb tuaj ntawm kws ib zag tshwm sim lossis ib zag kws koj raug ntawd no los mas. Mas yog koj lub tsheb ntawd yuav raug khu tshaaj le 50 caum ces qhov ntawd puab tsi lav lossis puab tsi kaam them rau koj lawm, tab sis puab them tsi le kws 50 caum rov lug rua saab huv no. Yog tas khu tsi txug 50 caum ces puab yuav them huv tuaj si rau koj. Ho yog tshaaj 50 caum rua tod lawm mas cov kws nyob saab sau mas nyob ntawm koj hab ob tog kws mej sib tsoo ntawd sib has saib leej twg yog tug kws yuav them. Yog koj txhuv ces tej zag koj yuav raug ntxiv moog, mas lub koom ti no puab yuav paab koj 50 caum xwb. Mas yog le ntawd mo no kuv coj qhov no coj tuaj thaam qha pub rau peb cov nam cov txwv meej meej, peb cov tub kawm txawj kawm ntse nyob rau huv teb chaws Viaj Nam, es kuas peb pum meej meej le no has tas qhov no yog qhov kws koj raug teeb meem, koj raug tsoo tsheb puag taag, koj raug tsoo ua rua koj saab, ua rua koj luv tes luv taw, ua rua koj mob, ua rua koj tuag. Mas lub koom ti kws koj yuav dlaim bảo hiểm no yog lub kws yuav lug thaaj tsob lossis yuav lug ntseg koj qhov teeb meem ntawm no na. Mas yog le ntawd cov nam cov txwv suav dlawg, kuv xaav muab qhov no coj lug qha pub rua peb suav dlawg. Mej cov kws twb tau txais lawm los kuv xaav kom mej qha rua cov kws puab tsi tau paub has txug tej no hab, puab tsi tau paub has tas dlaim no tiv thaiv puab le caag. Raws li kuv muaj saib hab kuv muaj soj ntsuam mas 70% peb cov kwv tij Moob nyob rua huv teb chaws Viaj Nam, peb tsi tau txais qhov kev paab no. Peb tsaav tsheb moog tom tej tod, peb ua nplaam qaab ke lossis peb ua nplaam peg qaum kev moog tsoo pob zeb pob ca, ua rua tsheb tawg mog nyoos lawm los peb khu peb xwb na. Peb tsi hu rua lub koom tim no ib xaim xov tooj twg has tas koj lub tsheb tsaug poo qaab ke puag taag li ntawd. Koj twb moog tsi taug kev ua rua koj ceg tawv pluav ob peb nub koj moog pw tsheej kiab tom tsev khu mob los tej zag peb tub tsi hu rua lub koom tim kws muag dlaim bảo hiểm no rua peb hab. Mas yog li ntawd, qhov nuav yog qhov kws kuv xaav muab qha pub rua peb. Yog li ntawd cov kwv tij, yog mej leej twg twb ho paub lawm los thov qha rua cov kws tsi tau paub. Ho yog peb sawv daws leej twg tsi tau paub no los mej pum kuv thaam qhov no lawm, thov mej suav dlawg ua tuab zoo saib, es has rua tej num tej tswv nyob rua huv mej tej zej tej zog, has rua tawm suab ntsug rua tej num tej tswv nyob rua huv mej tej moos huv mej tej xeev, es kuas mej yuav tau txais qhov kev kws mej yuav dlaim bảo hiểm no. Yog tas mej yuav dlaim bảo hiểm no es mej tsaug teeb meem es lub koom tim lossis num tswv tub tsi kaam them qhov nyiaj no rua mej no ces txhais tau has tas mej tsi yuav los tau thaum kws mej ntsib tub ceev xwm tom kev. Dlaim txuas ntxiv ntawm no na, dlaim bảo hiểm lossis dlaim ntawv pas kas kws pas kas mus tus xais nyob huv teb chaws Viaj Nam no, na ntev ntev os mas mej muaj peb tseem na, tab sis ntawm no kuv tau ob tseem xwb, mas tshuav ib tseem thiab na, tab sis qhov tseem ceeb ces twb nyob ntawm no taag lawm. Yog li ntawd, phab no na, phab no mas peb pum has tas puab lub koom tim puas yog lub koom tim kws ia muag dlaim bảo hiểm no rua koj na, puab lub npe twb yog lub kws ia PZECO no na. Mej twb saib pum kaab ntawv kawg nkaus huv qaab no puab has tas đường dây nóng no na. Ces ib yam li kws peb cov nyob rua teb chaws no ces lossis puab hu tas hotline no los mas, lossis ia tug tsi yog, yog hotline no los mas, mas tug no yog tug kws hu ceev no los mas yog hu khẩn cấp no los mas. Ces thaum kws koj tsaug teeb meem ces koj yuav tsum tau hu tug no, puab mam nug has tas koj nyob rua qhov chaw twg na na. Ces yog li ntawd cov kwv tij phooj ywg, ua li caag peb tsi paub hu lossis mej ib txha twb hu lawm, mas kuv thaum ntej mas kuv yuav dlaim no ntsaws rua huv yug lub pob tawv es yug tsaav tsheb na, mas yug tsuas yog ncu nub kws taag sij hawm xwb, yug yeej tsi paub has tas dlaim no yog dlaim kws yuav them nyiaj rua yug no na. Mas yog li ntawd cov kwv tij, kuv xaav kom peb sawv daws pum meej meej, thaum kws koj moog yuav tau dlaim bảo hiểm no na, mas lub qhov chaw kws muag no puab ntaus lub zauv lossis lub thwj lab lab saum no na, muaj xuv tooj huv tuab si nyob saum no le hab os. Muaj xuv tooj nyob saum no le hab. Lub koom ti lossis lub npu li xav lossis company twg yog lub kws txais coj lug muag txuas ntxiv na, mas lub ntawd yog lub kws ntaus lub thwj saum no rau. Mas yog has tas koj ho tsi paub cov saum no los koj yuav tsum tau paub tug huv no na, tug lab lab kws ib yam li kws puab tug đường dây nóng yog tug kws 1900545455. Tug no yog tug thaum koj tsaug teeb meem tsaug tsheb, ntsau tsaug tsoo ua rua, tsuav yog tas yog koj tsaav tsheb no xwb mas thaum twg koj tsaug teeb meem ces koj hu rua tug no. Mas yog li ntawd cov kwv tij phooj ywg, kuv ntseeg has tas tej zag num tswv tsim tej no coj lug muag rua peb sawv daws, tab sis thaum kws peb tsaug teeb meem num tswv tsi kaam them tej nuj nqes no rua peb, lossis ib txha twb tau them lawm los qhov ntawd kuv tub tsi tau paub, tab sis raws li kws kuv paub mas feem coob yeej tsi paub txug tej no na. Mas yog li ntawd, qhov nuav yog ib qho kev kws kuv muab coj tuaj tham pub rua peb ua kev kawm kev paub rua peb. Yog li ntawd cov nam cov txwv cov kwv tij phooj ywg cov neej tsa sawv daws, kuv xaav kom peb suav dlawg saib tej no yog mej pum has tas mej twb tau txais lawm lossis nom tswv twb ua tej no ncaj nceeg heev pub rua mej lawm los qhov ntawd yog ib qho kws zoo heev. Tab sis yog has tas mej yeej tsi tau txais lossis thaum kws mej raug teeb meem raug kev tshwm sim sib tsoo tej hov es mej ho hu tej no puab tsi quav ntsej rua mej lawm mas kuv xaav kom peb suav dlawg cov kws yog pej xeem, peb yuav tsum tau tawm suab ntsug rua tej nom tej tswv lub teb lub chaw lug khu tej kev cai no, es kom suav dlawg yuav tau txais tej kev paab kuas vaaj huam sib luag ib yam nkaus. Kuv muab piv txwv li kws tam sim no kuv nyob rua Thaib teb, huv Thaib teb peb tsaav mus tus nyob rua huv Thaib teb, peb tuaj nyob rua lub teb chaws ntawm nuav, peb tsaav mus tus peb tub tsi muaj ntawv tsaav tsheb na. Tab sis thaum kws peb moog raug teeb meem tsheb sib tsoo no mas puas yog, mas luag tej tub ceev xwm luag saib has tas koj tsi muaj ntawv tsaav tsheb tab sis koj moog yog lawm es koj raug saab lawm los luag yeej tsi has ib yam dlaab tsi li na. Luag tsuas yog xauj saib koj lub tsheb puas muaj bảo hiểm xwb. Yog koj lub tsheb muaj bảo hiểm ces koj txawm yog neeg txawv teb chaws yog neeg dlaab tsi los xij peem li, koj muaj feem kws tau txais cov kev paab kws xws li kws dlaim dluab kws kuv twb muab rua peb suav dlawg saib es tau 110 lossis 55 tej no na. Koj lub tsheb ces thaum kws raug teeb meem lossis raug tsheb sib tsoo ntawd ces hu loo rua lub npus lis xam lossis lub company kws muag dlaim bảo hiểm no rua koj ces puab tuaj caab puab moog khu li lawm os. Puab tuaj saib tsheb taag ces yog tsheb puag luj ces puab caab puab moog khu li lawm. Ho yog koj saab ces puab hu tsheb kab kuv lug thauj koj rua tom tsev khu mob li lawm. Mas yog li ntawd luag tsi saib has tas koj yog tuab neeg txawv teb chaws koj puas muaj ntawv tsaav tsheb, luag tsi saib tej hov li na. Luag tsuas saib tas saib lub tsheb kws koj taab tom caij ntawd puas muaj bảo hiểm xwb. Yog muaj bảo hiểm ces luag cawm koj taag nrho, luag sau pes tsawg nqai nyob rua huv ces luag yeej ua raws nraim li ntawd. Peb muab saib nyob rua huv teb chaws Nyab Laj raws li dlaim nyuag no, ib tug tuab neeg li nqi taub hau nyuam qhuav yog 110 xwb, cov kwv tij. Tab sis vim peb nyob rua lub teb chaws pluag, nom tswv pluag, mas puab muab 110 yog puab sau li no es koj raug xwm txheej es puab them li ntawd zoo zoo xwb ces twb yog zoo kawg lawm. 55 yog qhov kws yuav khu koj lub tsheb kws puag taag ntawd, yog puab them zoo zoo li ntawd xwb ces twb yog 155 tuaj ib zag, ces twb zoo kawg li lawm. Kuv muab piv txwv rua huv Thaib teb os, huv Thaib teb luag tso, piv txwv yog moo tos ces puab tso yog 80 txhab na. 80 txhab no yog nyaj khu mob na. 80 txhab, 8 vaam yog nyaj khu mob, 8 vaam moog rua 9 vaam yog nyaj khu mob. Yog li ntawd yim cuaj vaam no peb muab xam. Ho yog piv txwv has tas yog neeg tuag mas yog 300 txhab nyaj Thaib. 300 txhab no ces peb muab xam twb yog 10 phaav dollar. Yog li ntawd peb muab xam 110 nyiaj Nyab Laj no mas yog koj muab pauv txwm txwm mas nyuam qhuav ze li kws 4 phaav xwb, tej hov xwb, 4 phaav dollar tej hov xwb. Ces yog li ntawd cov kwv tij phooj ywg, hmo no kuv coj peb lug tham txug dlaim bảo hiểm tsheb moo tos. Yog li ntawd vim kuv pum has tas peb muaj coob leej ntau tug cov kwv tij neej tsaa Moob nyob rua teb chaws Viaj Nam kws raug tej tsheb tsoo tuag li no mas yeej tsi tau txais qhov kev paab li no. Mas yog li ntawd hmo no kuv txhaj le muab coj tuaj tham ua kev kawm kev paub pub rua peb suav dlawg. Es thov mej cov kwv tij neej tsaa Moob kws nyob rua cov teb chaws vam meej xws li kws Thaib teb, Amelikas, Canada, Australia, Fab Kis, New Zealand, mej cov teb chaws kws muaj kev vaj huam sib luag es mej tau txais tej kev paab puv ntoo thov mej paab tawm tswv yim nrug rua peb cov kwv tij neej tsa Moob kws nyob rua huv teb chaws Viaj Nam, es kom peb yuav muaj tswv yim nrug rua tej num tej tswv txhim khu sib has saib yuav ua li caag tej num tej tswv ua kom ncaj nceeg raws li kws tej dlaim ntawv kws tej dlaim npaum hiam li no. Tug nqi thaum koj moog yuav me me xwb los mas, txaus ib tais fawm xwb mas, tab sis thoob plawg lub teb chaws suav dlawg yuav mej muab xam saib ib dlaim yog 66 no xwb yog ib lub mus tus xwb. Nyob huv teb chaws Viaj Nam peb muaj ze li kws 100 tawm lab tug tuab neeg, mej muab cov nyaj no coj lug xam ua ke saib yog li lawv cov nyaj no moog rua qhov twg taag lawm. Thaum kws peb raug teeb meem, peb ho tsi tau txais qhov nyaj ntawd lug cawm lug paab peb. Yog li ntawd thov mej saib taag yog mej nyav no los tawm tswv yim tuaj, peb sib tawm tswv yim khu cov kwv tij, peb sib tawm tswv yim sib pab tswv yim nrug rua lub teb lub chaw mas peb txhaj le yuav vam meej taug na. Ces yog li ntawd hmo no kuv muab coj lug thaam li no pub rua peb sawv dlawg xwb. Yog mej ho tas tej no twb num tswv twb yeej ua zoo kawg nkaus li lawm no los kuv kuj ua tsaug kawg kiag kws mej sawv dlawg tau txais kev paab lawm. Ho yog peb sawv dlawg ho tsi tau txais no los peb sawv dlawg yuav tsum tau tawm tswv yim, tawm suab. Peb yog pej xeem peb muaj cai tawm suab nrug rua tej num tej tswv lub teb lub chaw khu. Ua tsaug ntau kws ntsib peb sawv dlawg li no xwb, mam tuaj ntsib rua peb lwm dlaim video hab lwm yam hauj lwm. Ua tsaug, nov qaab nyob zoo rua peb txhua leej txhua tug.